Naiak liwat tu, Wak. Maju emang. Wak. Pi ka ma teh? Ka ladang, eh. Iyolah. Ka pai, ya? Yo. Pai ka ladang. Kau tu yang kau. Abang dulu, dah. Yo, dulu. Lo, Bang, di ma, Bang? An pos, ah. Tampek Bang Weng, nah. Manga tampek paja tu namo? Paja tu kalau nak bapitih taruih je, maleh tu mah. Eh, nyo lah bapitih kini. Kecek kaden nyo bali baju baru tadi. Nyo angek-angek den tadi. Eh, jadi nak leh hilang ah. Ih, den ndak tuh lah. Eh, Bang samo aja Bang Weng tu mah. Gilo ndak ado taruih minyak Honda. Tunggu situ ah, nyepuik ah. Ai, capek nah, tunggu siko ah. Lemah ni, be, boleh. Pe, Bang, ah. Eh, iya. Ini kemarin lagi. Hah? Pe, Bang Weng. Ngapo, Bang? Sama kan caliak jarum. Ndak, awak caliak-caliak muko, eh. Iyo, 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 iyo. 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 Caliak, Bang. Nah. Undang, undang kok. Kaki pendek lah, kadang lah, kadang lah, kadang undang tu. Kaki pendek lah, panjang, kadang tu. Eh, undang lah. Bang Weng. Oh. Kau nak ka Malakah tu, lo? Abih bareh sakaruang den sari mah. Yo, baleh, den maleh kamari surang. Dapek bayi urang, wah, liek pulang lah. Yo, barasiah lah, anu lu ah. Sarok ko, sarok ko lu ah. Tu ambok den kamari pai mangawan mah, yo, yo. Ndak itu maksud den, Bang. Abang mah merah menang. Alah, tu, keko, tapi suka nang mah. Nak beli wah dia. Jan. Jan wah dia. Jan leh, ikut lah. Woi, ang pado bebas jan tolong sabuik sarok lah. Sarok ah. Sarok, ladang wah. Den lidu nolong ang. Tu? Den wis urang den ye. Alun bakarajo dalam tadi, samak kan caliak jauah. Oh, dapek urang wah. Aia mintak nyo sangkan gayang mah. Den wis urang dapek lah. Eh, lambiak anta lu ah. Bang Weng, ma sarok nan kau kasian tu mah? Nan nampak sarok, nan pijak tu sarok nah. Kama pinjam tu ah? Ang tingga nyo tu di rumah. Oh, ko mato namo mah. Tamato sian tingga di rumah. Iyo mah, kecek den pun kaki ang tatak nan tu tadi nah. Mambuki, Mak. Tu. Iyo, Mak, samo untuak mambuki tu, Mak. Samo untuak anak. Mayang ni, Mak. Pelah, den ko sak minum se urang. Yo, tunggu lah lu, ah. Apo nyasak bana, Mak? Ambiak lai. Jawi sirah bana. Sudah, Cik. Inyo nak mancaliak, kecek ni awak nak mancaliak nah, Bang. Jauh, jauh, lai. Yo. Eh, jadi bajalan sakik tu, empat belah nang deh. Kuah. Yo, bialah, lai. Pi kama lah? Ah, nak ang. Dan nyo pi ambiak aia, apo ni mak ang? Kau labiah sugan lu, wah. Anu gawah lah. Ko lah. Entah leh, Bang. Nah, tegak siko memang. Puncak tu parang tu, tu. Duduk tu lah. Nah. Ah. Lah modal nak. Iyo. Begitu lah. Oh iya, minum dulu. Ndak bawarna aia tah. Alah, minum se lalu. Pipis nak tu, ya, pipis awak je, Bang. Awak bawa dari mari. Ah, minum dulu, minum dulu, minum dulu. Alah, tolong dah nyapu sarok, ah. Sen sarok, ah. Ya, ya, ya. Eh, Bang. Lamo main nah. Minum, minum sa. Kini yo, Bang. Yo. Beko memang mete-mete lo, Bang Weng. Ni lah beli lo. Tempat ni, ya? Minum tak, tak? Ai, ai, ai. Minum liak? Cak minum ni mah. Wih, liak. Abang Jago. Abang Jago. Apo lagu Bang tu? Lagu Ampun Bang Jago nan sadang viral di TikTok tu, ah. Baco lah, lah, liak. Sero lo danga mah. Kami TikTok nak. Iyo, iyo, bawa tu, ah. Ah, yang cak TikTok sadang viral kini mah. Ah, cubo lah lu. Bali sa goyang dah. Bisa lah nya, mah tahuan viral lu kan. Cubo lah, cubo lah, cubo lah. Ah, kuat. Ampun Bang Jago, sorry Bang Jago. Oi. Kau bagoyang kau main mesin sarok? Nah, jangan sarok uliah. Goyang TikTok tu, ah. TikTok, ah. Nah, sadang viral tu, ah. Iyo ko, sarok ko baca lah. Diam je lah. Peka je lah. Tempaan. Tempaan. Sekarang kat tadi lah. Jangan peka, peka. Ungguan. Yo, ungguan je lo. Tu lah. Banyak goyang TikTok kan, Bang? Goyang TikTok lo. Ya. Tu, kau apa? Tu dah mesti surang, eh? Nah, yo tu kawan dakiang doh, mah. Awak tu, hai, besian sarok. Nah, Bang. Nyo buek goyang TikTok. Itu nak. Woi, apo kau tinggaan kau lah? Goyang-goyang se, empak nak dan mah. Jalan. Yo, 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 ah. Oh, sono barasian lah sarok ni, Jen. Paja bingik sia. Nah, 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 nah. Dah bali baju baru urang tadi, Mak. Sombong amat. Bali baru. Yo. Anggo bali baru, Mak, nak adat. Liek baju baru tu. Ancak baju, ah, baru bana. Dem baru tu ambiak nah. Baru tu, ambiak ah. Baru bana. Cek liek dan. Ah, dem ambiak lah dia. Bus kau dah. Pak Bang tu ah, turunannyo bali baju baru. Kecek-kecek ni ko, Mak. Pamer nak. Iyo. Tengok bali baju baru tadi. Bajunyo ancak lah. Liek lah. Liek muan ni. Baru bali basa tadi nak. Ko juru kah? Baru bali tadi, Mak. Baa ko lah puda kah? Ah. Caliak lah merek, eh. Liak. Apo dah? Tu. Wah. Baju baru kat ateh mah, baru kat ateh tadi bali nak. Iko. Tulisan nan baju baru kat karateh ko nyo Uda Aweng. Baju ko usang mah, liek warna urang ko. Ha. Nyo dah nampak merek baru tu nan bali nyo. Ha. Nampak ado merek baru nan bali. Liek tu kau bali. Ya. Baju ni dijua paja ka kicuah den ka. Goblok!